tardi, bon tardi oyentenan di Voz di Bonaire. Nos ta kombersando kosnan ku nos ta pasando aden, anto bo ta keda ku e e gana di sigui ari. Pero nos ta awe tardi, awe tardi nos oyentenan di Voz di Boneiru 94.7 riba YouTube i tambe Facebook Voz di Bonaire, anto tambe na kanal di Voz di Bonaire kanal 74 riba Mi TV. Nos ta awe tardi pa un follow up riba nos programa di siman pasá. Nos tabatin Jefrouw Ketty ku a konta nos vários di su aktividatnan i nos kier a sigui awe tardi ku mas loke ku el asta a haña un rekomendashon òf un rekonosementu aya na Aruba Dia di Arte di Palabra di Antillas. Kada aña tin e Arte di Palabra sea na Aruba, Kòrsou i Boneiru. Anto un di e añanan ei tambe nan a rekompensá nos ku un plakat di mérito. Mi kier sa e ta yama kònkòmber. Kònkòm, Na si. boki mucha anto ke nan pipita di Si, si. simia di kònkòmber. Simia di kònkòmber, si. Esei ta wou mi pensa mi bisa esei. Simia di tapushi. Ketty, nos a kombersá hopi siman pasá, mi ta kòrda kon a konta nos di chikitu, anto dos mi haña asta dos kon nos ta bisa nos a haña komentario shon di oh bo mi a sinta skucha shon. Ta berdad tambe papia, ta berdad e ta papia. Anto ta di Rincon, no Rincon. Sí, pero mi ta contento oyentenan cu varios nos tin varios scuchadornan y tambe e oyentenan cu ta na cas cu no tin Facebook y ni YouTube pa nan por mira, pero nan semper tin nan radio. Tur atardi mes, apart di djamars, tur atardi nan tin Voz di Boneiru pasobra nan ta klabá na ne tur dia. Wel, bon tardi tur nos oyentenan di Voz di Boneiru un bia mas y nos ta sigui kombersá awe ku Ketty, jefrou Ketty. Jefrou Ketty, mi ta kòrda ku nos a keda na skol. No, Ketty tabata traha na Cristo Bon Wardador. Colegio Cristo Bon Wardador. Aha, Colegio Cristo Bon Wardador. I einan kuantu aña bo a traha? E e aki nan nan e skol a muda paso nan tabata mane mi bisa bon tardi bon tardi tante Emma bon tardi tur oyentesnan koe sin manera asina bo bon tardi si manera mi ta bisa si e tabata San Bernardo nan ta na San Bernardo prome ku Orquidea Kleuterschool anto mi ta kòrda na 2000 Orquidea school a muda bai prome e kleuterschool di Orquidea school a muda bai Mi kiboko promé na Colegio Cristo Guardador, anto despues San Bernardo, e parti di San Bernardo a bai Colegio Cristo Bon Guardador. Anto el a bira totalmente Colegio Cristo Bon Guardador. Anto e ta promé siglo anto ku di dos siglo. Ke men promé siglo ta den den sistema bieu kleuterschool, eerste klas ku tweede klas. Anto derde, vierde, vijfde, zesde ta bai bira bovenbouw. Anto kuantu mi tin ora ma na bai 2000 i tane mi tabata ultimo aña ku mi tabata siña pa juffrouw skol. Ke men mi ultimo stage nan ta bisa bo bo week ku bo a kaba bo aña ku bo a kaba pa bo rond af pa bo bira juffrouw skol ma kore einan na Colegio Cristo Bon Wardador. Anto mi kòrda mi a bai den e promé porta nan ta bisa porta kòrda sa tin porta kòrda blou bèrdè juffrouw Elsa ta traha den bèrdè pegá ku mi juffrouw Ans. Tabatin basta di juffrouw grandi ne a traha e tempu eso nan a muda bai ainana. Anto mi tabata den e porta prome ei m'a drenta serka juffrouw Lucia. Juffrouw Lucia tabata un Surinam el a bai bek Surinam si m'a kere of ta bani Hulanda den lo ta biba. Aina mi part mi kaba mi ultimo aña keme mi tabata bai skol mainta bai merdia skal traha e mita ora i bai skol anochi. Keme mi ta bai stasio mainta bai skal Bai skol anochi. Manera mi bisa Emma dos pa tres aña bo nos a rond af e e e opleiding anto ku bo konta 2000 te awoki semper m'a keda einanan ta bo por bisa 26 aña na mo di bisa mi a traha. Na Colegio Cristo Bon Wardador. Si, dushi. Anto einan tabatin actividadnan cu mester a laga nos bisa organisa of coordina? Si. Si? Uno cu, sigur sigur tres. Mi tabata participa na Simadan di Dia di Rincon. Carnaval. Mi cas ta mane sede di carnaval. Nan ta bin traha e cosnan na mi cas, so mi mes tabata traha nan, e headpiece cu e coney. Ta mi ta traha, anto e vrouwnan ta bisa cu mi bin traha na cas, anto cu San Nicolas. San Nicolas tambe ta ami tabata na cabes, mi ta organisa tur december. Tante Emma, mi mester bin cu un tema. M'a trece tur soort di cos scol. M'a trece ambulance, m'a trece brandweernan, m'a trece polisnan, m'a trece loader, m'a trece, m'a trece limousine. Ta un cos cu mi ta falta ta e helicopter cu a bula den alto ey. Anto nan a bisa mi cu awor aki prome mi baha pension, wak pa mi bin cu e helicopter. Tur soort di cos. So cada aña mi tabata bin cu un tema. Anto San Nicolas tabata bin sea ta riba brommer, of den limousine, of den loader, of den truck. E ta yega skol si. Awel, mi tin gana di mira e helikòpter. Promé ku ba. Promé ku mi ba. Si, tabata hopi dushi. Anto, si madan di Dia di Rincon tambe mi tabata partisipá ku skol i e grupo di kosechanan di diamante. Ta bisa mas di dies aña den kosecha di diamante tambe mi haña un. Aki nan mi bo ta mira, ata mi para na kòrá ei. Tur e paña nei mi tin. Tur e paña nei mi a usa sodor ku mi a partisipá hopi aña. Si, anto mi haña, mi haña mi plaka, mi haña un. Un un plakat masha bunita mes di nan, ku ami ta un di e personanan, den tur hendenan ku tabata baila simana, ami ta un di e personanan ku a keda dies aña, si, huntu ku nan. Anto Rima haña un plakat, anto masha dushi mi. Anto kiko Emma partisipá ku skol e djaweps ei, pasobra kòrda nos a gosa fe djaweps, ban e antesala, ban topa. Partisipá djaweps ku muchanan. Ata mi djabierne o dia di rincon cu cu grupo di cosecha bole balia chana atrobe asina ke men carnaval carnaval tambe aki nan ta e prome aña ora mi a mira e paña asina ke mi a drenta cosecha di diamante mi no tabata den mi a drenta cosecha di diamante. Ora ku nan a por mustra mi e paña mi di, Esta bunita! Angelo, mi ke bai! Asina mi a drenta kosecha di diamante. E paña blou ei tabata e promé aña, asina mi a keda bai te ku awor aki mi ta ei. Anto, grupo di karnaval partisipá ku mucha e tres e partisipá na Rincon, partisipá na playa, bai kimamento i momo, karnaval i hende grandi. Partisipá djasau na Rincon, partisipá djadumingu na playa, bole bai kimamenti mom ke me seis parada mi tabata balia rond Rincon, rond playa. Ami ta un den jefrounan ku a balia semper semper mi gusta dor ku mi e kultura boneriano sea ta karnaval, ta simadan, ta karna ta ta maskarada tur e kuné si tur e kuné ta den mi anto mi gusta anto Dor ku mi ta mi gusta mi skol, mi gusta mi muchanan, anto semper mi tabata hasi tur eseinan. Ami tabata na kabes, anto tur jefrounan ku gusta e kos tabata Ta bai join mei bo. ku mi, si. Sí, nos a mira, ami a haña algun por ta na pasa mi voorbij, ma e oyentenan por mira, of esnan ku ta mira e televishon, tin kos ku nos ta papia di dje ku nan lo no por mira, Mira, sí. pero Tur eseinan Kathy a du mei na nan, manera e plakat ku ta bisa di kosecha di diamante. Anto nos a papia di rèk e buriku e dia, ma nos un papia amplio. Mi ta mira kinan ku asta na Saba. Na Saba, bai ku rèk e buriku. Rèk e buriku ta un komedia Tante Emma ku awor aki aktualmente dia ocho di ougùstus aki, Jackie a te sintá patras ei, Jackie a skibi un buki bèk over di dje, anto el a dja dia ocho di ougùstus aki e ta na biblioteka. Anto ken t'ei e meneer ku a siña nos e komedia? E komedia aki ta traha di un meneer di Hulanda, anto el a bin Boneiru train nos e komedia. Anto e promé salí tabata na Jong Bonaire, nos a hungele, anto despues nos a bai Hulanda ke manera. Nos a keda un luna Hulanda na Edam. Na Edam einana nos a hunge den e den e teater na Edam. So einan nan tin nan teater. Nos a hunge einana un un nos a sali hunge einan, despues nos a bai Rotterdam, nos a bai Den Haag tambe, Den Haag tambe ku e komedia. Un luna largo nos a keda ke komedia Rèk e Buriku ki na. Anto Jackie ta resitá? Jackie, si, Jackie ta, nos ta hung'el, anto Jackie ta hasiel na hulandes. So nos ta hung'el na papiamentu, e tabata hasiel na hulandes. Si nos tabata na Sint Maarten ku Saba, nos ta hung'el na papiamentu, anto e ta tradusié na ingles. Nos a bai Sint Maarten kuné tambe un luna, siman di buki. Nos a bai Saba kunele, nos a bai Ruba kunele, anto na Boneiru nos a hung'é pa tur skol di Boneiru riba Freewinds. Entonces e tempu ei Freewinds tabata bini. Sí, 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 Freewinds tabata bin Boneiru e tempu ei, nos a hung'é full pa tur skolnan di Boneiru nos a hung'é. Anto e rèk e buriku dikon pasobra e ta di un meneer tabata tin tres yu hòmber, anto e E comida ki Jackie ke pa nos bai un ge bek awoki anto hopi hende ku tene di dje a pidi p'e mucha skolnan a pidi p'e muchanan ku a mir'é ku a bira grandi a bisa si nan ke pa nan yunan mir'é nan a bisa for ke ti bai un ge no bisa nan e koki ta tuma hopi di bo so bo ta hunga kuater personahe mi tabata hunga e tata mi ta hunga tur e tres yunan ke men anto plus hunga e style di e buriku hunga style di e kabritu ke men ta hopi personahe tin anto ta nos tabata nos dos so manera. Bo mira riba e plachi ta mi ku Gina, e mucha muhé yama Gina. Mi sa ke mucha homber por pone bek. E mucha muhé ki yama Gina, nos tabata kambia di ròl. Ami hunga e mucha homber, ruman mas grandi, despues Gina hunga esun chikitu. Despues mi hunga esun otro, akinan bo ta mira e kabritu. Einan ami hunga e kabritu. Mi tin ku hinka mi man den e kabes e kabritu, anto tene esaki. Anto mi tin ku papia manera e kabritu asina. Si, e komeda ki a dal masha durmi na Sint Maarten, na Saba, na Aruba. I na Boneiru, si. Si, Reke buriku, reke, si. E ta bai over di tres ruman, anto nan ta subi un barku pa nan bai traha, pasobra nan tabata hende pober. Tata ta manda nan bai traha, el a manda e yu, e yuan mas grandi promé, kabe mediano, kabe chikitu. Anto kada ku nan bai ku nan tin ku pasa laman, nan ta subi un boto, anto e kapitan tabata hòrta nan. Anto unu tabata tin e buriku, unu tabata tin e kabritu, anto unu tabata tin un sako ku un palu den dje. Anto e ruman mas chikitu ku e palu ei nan si e si e e kapitan no por a nèk'e. Anto el a saka e palu anto na final e bati e kapitan anto einan e komedia a kaba si. E buriku ta saka sèn e ta saka pupu e ta saka e kabritu ta papia e ta duna kuminda ta tin un mesa ta duna kuminda kuminda di bèrdat anto despues e ta saka Sèn tambe, ke men e comida ta masha bon mes si. Bo tin ku bo tin ku kana ku hopi kos, move kuné, ke men ya e tempu mi tabata mas yòn, mi ta por a move awoki. Si. Si e plakanan di merito tambe ku a papia di dje nos ta mira kinan San Nicolas pa hopi aña, MC, locutor na Locutor na radio, m'a traha na, m'a traha prome, prome mi traha cerca Samir, difunto Samir na Ritmo FM. Mi acorda mi tabata den klas, aki nan mi ta na 99, esaki ta ultimo cu m'a traha como awo ki nos a baha un rato tuma un sosiego. Mi tabata tin mi klas, wanneer mi bisa tante Emma na Colegio Cristo Guardador, anto. Meitje tabata den mi klas, Meitje yu di Aimet, anto Samir tabata bin busk'el un dia, anto Samir di, Hey, hey, madam, bon ke bin traha na radio? Bon ke bin traha na radio? Mi di kuné, traha na radio? E di, Sí, mi mester duene pa traha. Pa traha un programa di mucha. Pa traha un programa di mucha. Pa traha programa di mucha. Mi di kuné, Bon, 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 bon. Ora mi a bai, nan a train mi, mi mester a sinta trae control, mi mester a papia, mi a traha sinku aña na Ritmo FM hunto ku Samir. Despues ku mi a kita for e Samirnan, mi a kòrda Ramositonan, manera Ramositonan a habri nan radio e tempu ei. Energia, anto m'a traha por ta tres aña einan, mi programa einan tabata yama E Koto di Alegria. Anto Ramosito su idea ta ta pa mi a traha na televishon, ke men papia na radio, traha na televishon, ke men pa mi hunga ègt traha un programa di mucha. Pero en bai asina ora mi a traha na radio so serka nan tres aña nei mi kasa m'a traha, anto mi programa ta yama Koto di Alegria. Anto dikon Prome bo sigui a Koto. Sí, koto ta e baul. E baul ku mi ta saka tur mi poesianan, mi kantikanan, mi spèlnan pa mi hunga ku muchanan. Charadanan ku mi tabata saka ku mi tabata hunga ku nan na radio. Esei mi a yama e koto di alegria. Anto despues mi bai aki na 99.9 seka Aimetnan. Anto aki nan tambe mi a traha basta te awoki nos a bai tuma un sosiego. Mi a traha hunto ku Tio Tony, anto ku Panchito. Anto ku Simon, tio Simon tambe nos a traha huntu, nos tres tabata den nos programa, nos tabata hasi bon kuné. Sí, no, na radio. Grandi, na grandi, nan ta gusta mainta nan ta yama. Sí, aki nan bo ta mira. Nos tabata tin nos spel di bon kuné. Muchanan mag yama pidi nan kachi, tabata masha leuk mes. Awor ki mi tin pensa, mi di ora mi baha ku penshon ki ku tin un lugar pa mi, mi lo bai hasi un programa mi mucha bek si serka 99.9 FM, si, serka Aimet nan. Ok, anto nos tin, mi ta mirando loke nan ku no, ku mi no a haña chèns di manda akinan, pero mi a mira aki tambe un e e funshon di nos teater tambe hasi aña pasá tokante di aktuashon. Aktuashon, ma hunga den. Tambe ba hasi hopi. Si, ma hunga den tres komedia. Kiko ta great, ma traha ku Sandy Young promé, e teater bibu, ku tabata dia di Rincon, nos ta trama hunga esei komo hoofdrol, tabata masha great mes, e teater bibu ei, despues ma traha ku Roshen, tabata esun otro teater di Rincon ei tambe. Anto awor aki mi ta bezig, nos a kaba un gele den e den aprel ei dia di Rincon ku ta esun di Rincon pa Rincon pa Rincon, anto awor aki esei e e mi ta hungando hunto ku Suki. Ya. Si, nos ta hungando hunto ku Suki. Boso ta train pa un otro comedia tambe toch? Si, nos ta bezig ta train awoki trobe pa un otro comedia tambe. Ke men kiko mas haña grei ma traha ku tur e tres mucha homonan aki. Kada un ku nan talento, kada un ku nan kosnan. Echt hopi bon, tur tres ta echt top, top, top. Si, si. I mi ta mira algun esena di e teater ku ta tin esun di Roshèn ta tin ultimo funshon ma Ta kiko bo tarea ta ta den e hoofdrol, no, den e rol di teater? Den teater mi tabata mama di e hoofdrol. Anto despues nan a bin haña un yu, anto di mi mi ta tin e ñetu tambe, si. Si, si. Anto na final ta kaminda ku mi a bin konta e yu un kuenta, e yu a bin pega soño, despues nos a lanta kaminda nos a haña henter kosecha grandi, si. E komida tambe ta bon, nan el a haña hopi akohida, si. Tres anochi, pero tres anochi yen yen. Esun awoki tambe di rincon pa rincon, nos a haci el e dos anochi tambe, dos of ta tres anochi tambe yen yen, si. Ta bale la pena cu nos por bolbe lanta nos comedianan. Comedianan, si. Sobre cora antes a tin hopi comedia, tempo di juffrouw Emma, Octavio, Nati tur, si. Ma yi hunga den uno tambe di. Rosa laga Jan bai, esei tabata mi prome comedia cu m'a hunga. Di ken tata? Rosa laga Jan bai, e comedia aki ta di, mi acorda Stanley cu Steven aki tur a hunga den comedia, pero ken a bin cu e comedia aki mi sa, no, nos a hunga den Jong den na SGB aki na, na, si, ta prome comedia Rosa laga Jan bai. Si, e ta echt un comedia di hende grandi. Si, no? Si. E comedia ultimo ta di Rincon pa Rincon. Di Rincon pa Rincon. Nos ta bezig hoki tambe pa bai Aruba, bai Hulanda, pa bai Hungele, si. Anto di mes e ta bira di Rincon pa Hulanda. Rincon pa Aruba, Rincon pa Hulanda, si. Nos tin dos peticion awor aki, nos ta bezig pa haña fondo anto pa nos bai. Pa boso por bai representa Boneiru, si. I tambe engrandesé kultura Kultura di Boneiru, si. Mi ta mira akinan un potret di na Roma. Ahan, otro kos tambe masha. Bo bai Roma bo. Si. Mi ku esei mi kon papia no mi spik un tiki riba dje so mi kòrda, si. M'a bai Roma 2019. Dikon? Ora mi tabata chikitu ku mi tabata sinta wak televishon, anto mi tabata wak ora ta tin december, ora bo mira e e plenchi na Roma ei kaminda papa a biba ei, e e e basilica, e basi e basilica na Vaticano ei, anto bo ta mira yende si anto mi so tabata bisa no. Un aña ora mi bira grandi no, mi tin gana di haña mi riba e plenchi ei nana. Semper bo a keda kana ke koe mi tin gana di haña mi den e plenchi ora bo ta mira tur e hendenan, seurnan, pastornan, kon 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 obisponan ku papanan ke ku tur e e bòshi hende riba oto ei. E koe kon mi ta tin gana di bai pa mi wak kon e si. Anto mi a bisa mi yu ora mi bin Hulanda tabata na 2019 ora mi bin Hulanda. Mama ke pa bo bai ku mama Roma pa nos bai e basilica di papa ei. M'a manda sèn, la prepará tur kos. Nos a bai, nos a kue avion, nos a bai, nos a keda kuater dia ya na Roma, pa ya pa bo por mas trankil, lanta trankil, bo bai e lugá. Tanta Emma, nos a lanta e un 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 sintimentu ora bo drenta e kurá ei, tabata ketu ketu pero hopi hende, pero no bochincha manera ora tin karnaval ku hopi hende riba dje, no. Hopi hende pero ta tin manera un si ketu ketu un un silencio anto mi mes a keda ora bo mi kana yega y mi a cuminsa yama danki mi a hisa mi cara mi cay mi sa kico mi ta ke haci mi a cuminsa yama danki pero un un sintimento den bo curason no cu mi bisa mira como a pidi e cos aki anto ata mi hoor Na e lugá mi a keda yama Dios danki, anto tabata tin solo tabata kima hopi hende. Anto mi di ku e muchanan, ami yega te kinan, anto mi mira hende nan a para den rei, nos a informá una hende nan ka para den rei, una nan a bai. Nan di nan a bai subi, anto nan a bai te na e punta ariba. Mi di ku e yu muhé di mi, Mama ke bai ku ei? E di ku mi mama ke bai pasobra mi mester subi. Mi di kuné si, mi ke bai. Ban para den rei. Nan di, Mama para den. Mi di ku nan ora nos tabata e parke nan bai e parke nan. Boso no ta para den rei warda? Awe awor ki nos a bai para so ki ta ko di Dios, nos a bai para den rei te ora nos yega na burt. Nan keda wak mi kontal nan a bai ku mi nos a para den rei kana kana poko poko e ko ta bai poko poko. Ba si hopi hende. Te ku nos a yega dilanti. Ora nos yega dilanti nos a puntra kuantu. Mi mes a paga pa nan. Mi di, No, no sa bai. Mama a bai subi tur e trapinan. Mi di ku nan ku mama a yega te ki nan ku e deseo pa mama subi, Dios mes a yuda mama pa no subi bai ariba. Tanta Emma yu, ora mi ta subi mi di, Dios, m'a pidi bo, bo a kompañá mi awor. Kompañá mi. Sinku shela, mi kopia un ticket esaki, sinku shei sinkuenti. Trapi, sinku shei sinkuenta i un trapi. Si bo ke kuminsá fecha bou na pia bai. Pero bo por bai ku lef tambe bo yega te na e verando ku ami me pone e number dos ei. Bo yega te na anto bo a bai ku lef yega ei na di kuater she te na tres shei binti bo yega ku lef pero e sobrá nei bo mester kana ku pia paso di mes e toren a bira fini smal anto bo tin ku subi na pia. Pero mi di Dios. Mi a haña e posibilidat bai yuda mi a yega akinan, mi a kuminsá subi duna mi forsa pa mi yega ariba. Mi no ta bai ku lefa so ta un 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 esfuerso tambe no bo a pidi el a duna bo a ban kumpli. Esei a pasa den mi kabes. Tanta Emma mas subi mas subi mas subi mi ta sosegá. Anto ora bo subi bai sin tin bentana no. Poko bentana chiki sa mi ta hinka mi kara na e bentana sigui hala manera un tiki rosea. E yu amo bisa e mama, mama sigui mi bisa si. Nto mi bai ku mi yentu chiki esei a kore bai ke tata mester kore su ta so e ta kore subi no. Tanta Emma mi yega te na e punta manera mi buta na e potret ei te na e punta ariba pa mira Roma masha bunita mes otro otro un un sintimentu masha masha dushi mes un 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 mi no sa kon mi splika pero m'a yega te ariba anto ora si bo purba pa subi bai un tin kuenta i bira bin abou bek paso e sa e bai di otro kaminda no paso ta un kaminda tin ke men si bo tuma den pa bo subi Bo mester sigui. Bo mester sigui. Bo mester mi kere mester tin porta manera si hende bira mal ku nan por drenta den banda pero e mal ku bo a pidi ku bo a kuminsa subi bo tin ku sigui subi bai. Mas subi mas subi mas subi mi bai punta nan kuantu dos shen i piku ban tres shen i piku te ku mi a yega Te ariba o ban baha bek. Pero baha tabata mas fácil sí. Pero subi di mes bo tin ku subi. Di mes kuminsá anchu despues bai bira smal smal. Pero m'a yega ariba m'a keda gradisí Dios. Te dia djawe mi ta yama Dios masha danki ku mi por a konosé. Dos kos ku. Kiko tin ariba? Ai ariba nan Gewoon tur turistanan a subi, tin un manera un un veranda, un balkon, anto bo a mira Roma kompleto asina ki masha bunita mes. Si, si. Anto subiendo bo ta mira diferente potretnan konta di e di e basilika, den potretnan pone tin kuantu aña, tur e kuné nan a konta segun ku bo a subi bai ariba. Si, hopi hopi un sintimentu masha dushi mes semper bo a pidi e ko'i. No dos ko, tres ko ku semper m'a pidi tante Emma. E koi pa mi, na chikito ora mi ta wak televishon, pa mi bai e basilika di papa aki, pa mi bai riba e boto, so mi tabata mira tante Lina bai. Ora di San Nicolas, bai riba barco di San Nicolas, anto mi tende con e papia na radio ke kune. E koi tambe semper m'a pidi. Esei tambe m'a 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 haña posibilidad di bai, so di mi bai mi ta traha MC. Esei un dia tio Tony di e bai, mi di kune mi tambe bai buta. Esei tambe mi a bai topa San Nicolas, anto bin ku San Nicolas dilanti. Anto esun di tres ta bai participa na Festival di Tumba na Kòrsou. Esei m'a hasié li dos aña pasá. Tambe semper na chikitu, te na grandi mi hasi tur e konei no. Na chikitu ta ora mi ta mira nan partisipá na e festival di tumba ei ku hopi hende trobe. Mi di un dia, un aña, un dia mi tin gana di partisipá na e koi. Enton aña pasá mi partisipá na nel, enton dos aña pasá tabata mi promé. Ora mi bai dos aña pasá ku m'a gusta, mi bole bai aña, e aña aki trobe di febrüari m'a bole bai. Hopi dushi, un otro un experiencia cu ora bo a mir'é na television. So, semper nos a bin hunto cu famia, mi rumannan, Mi sea sinta na mes na cas, mi no? cas, of nos a bai na Mirna, of nos bai na Uti, of nos a bai na mi sobrina Polly. Semper nos a scoge un caminda pa nos a sinta wak festival di tumba. Ah. Anto, oki tin dos aña cu mi no ta pas'é na Boneiru dor cu mi a bai Sí, Aña pasá, bo a goza. bo a gusta m'a bole bai, pero un experiencia henter, awor ke awor ke mi a kanda bisa tur juffrouw di skolnan, un otro un experiencia ku ora bo mir'é na televishon boso mester bai pa Bai boso pa. experiencia e kos ei. Hopi dushi kon bo a mira e kantantenan kon bo ta den e ambiente henteramente otro. Ay, ay, ay. Awor, Asina ku mi kosnan. E ta Nee mira si madan carnaval bo a cera cu cu e baiment di Roma. Aha, m'a cera cu e baiment di Roma masha dushi mes. Y asina cantu experiencia bo tabatin. Anto loke cu mi a mira ultimo tabata E na Aruba, na television, mi a mira cu nan a reconoce, duna un reconocimento na juffrouw Ketty di Boneiru. Anto esey mi di, ora cu nan duna un persona un reconocimento, pasobra el a haci varios cosnan, anto hopi di nan tin bia ta boluntario, anto. Ta bale la pena ku ku juffrouw Ketty aña nan a haña e rekonosementu ei pasobra awor aki nos nos oyentenan esnan ku ta mira nos ta haña sa ta ken ta juffrouw Ketty literalmente nos ta bisa pasobra hopi bia bo ta mira un persona ma bo no sa ki talento e tin den dje pero Ketty a hasi hopi. Hopi ora ku mi skucha tur e Kisas asta bo lo bo lo lubida algu ma esnan ku a eksperenshá e loke nan ku e jefrou a hasi i N ta rekonosé ku en bèrdat bo ta un e misa artista un bon artista anto awor aki Ketty ta sinta ketu pasobra pronto bo tin bo ta bira pensionado ma bo a papia caba cu bo te sigui mas awor pasobra esun otro night ta tin bo trabou bo ta cu otro cos ma awor aki cu bo no tin bo trabou mas den futuro. Bo tin mas tempu pa sigui hasi esakinan, asta pa yuda muchanan. Kua bo tin un mucha ku bo a yuda den òf siña den e tur e lokenan ku bo ta hasi? Bo ta mirando nan awor aki ta hasi algu? Sí, sí. Ken asina? Awor ki bo tin mi mes nieto tambe ku a partisipá ku nan ganando e kos di arte di palabra aki. Anto ya muchanan ka hunga. Ya, comida den mi banda e mes tambe. Cu m'a train na school, mi ta train manera ora di di Reina, Festival di Tumba, kico mas, Arte di Palabra. Tur mi ta train, si nan yega cerca di mi cu mi ta habri brasa, mi ta bisa nan mi ta train nan, nan ta bini na cas bin train of mi ta train nan si ta mucha nan na school mes, mi ta train nan na school mes. Asina mi tin tantu mucha. Awor juffrouw mes ta skibi obra tambe no? Si, mi mes ta skibi obra. Ah, ta tin un obra ku mi a hunga ku muchanan tambe. Si? Si, mi ta tin, no unu, dos, dos obra. Mi a hunga unu na Aruba ku muchanan ku a bai tambe tempu e ta yama Arte di Palabra, e ta yama otro ku mi ta kòrda kon ta yam'e. Nos a bai Aruba, nos a hunga e komedia di mucha ei, e tabata e mucha ku no ke siña. Mi mes a skibi'el, nos a hung'el na Aruba, anto unu ku mi a hunga ku. Ma kama nan ta bin Boneiru, anto nan ta kap palunan, anto palunan ta duna zuurstof, ta duna duna. Hasta energia Oxígeno pa pa bo haña ku kone pa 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 rosea keseinan. Anto mi a hunga komedia aki den mi ta ora mi ta siña no si pa skol mes nos mester lo traha algu anto mi mester lo skibi e komedia aki anto mi a hung'el anto Roy Colastica ku Laura nan aki tur mester lo bin Laura wak mi Kuas. si Laura Kuas nan tur ke men E ma te kamin ku mi ta aki, mi tin un tiki di tur hendenan ku mi ta wak, un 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 Roy, Roy. un Laura, un tante Linda, un un juffrouw Benita defuntu, tur un tiki di tur ese hendenan ku mi tabata ègt apresiá Admirá. ei, ku mi ta admirá ei, mi kere un tiki di nan tur, anto esun mas grandi di mi mes mama tambe ku ta tin tantu kos Sí, tambe, sí, no? m'a kere ku mi ta te kamin ku mi ta aki mi a gradisí Dios masha tantu mes pa kada talento, kada Oportunidat ku mi haña kada don ku mi tin, ku mi a haña ku mi te aki nana, mi por a skibi mi buki, mi por a traha obra, mi por a traha na radio, mi por a siña muchanan, mi por traha obra di man, mi por balia. Ta hopi kos mi ta bezig ta hasiendo i mas hasi den mi bida te awor aki. Anto ku boluntat di Señor, paso sin esei nos no ta te kaminda ku nos ta aki tur dia. Mi ta gradisé, mi ta yam'El e danki. Anto bo ta mira e fruta, bo ta mira e simia den mi yunan i den mi ñetunan awor aki, sí. Nos ta conversando cu Juffrouw Ketty awe tardi na Voz di Boneiru 94.7. Nos ta pidi un minuut of no un minuut, cinco minuut pa nos por gradici nos sponsornan y djis nos ta bek cu mas informacion di Juffrouw Ketty. Mama Mel Restaurant, Mama Mel Restaurant situá na Rincon ku su telefonnan 777 6364, 786 1334, 777 9590. Nan ta abrí for di diesunor di mainta te ku sinkor atardi di djaweps te ku djadumingu. I djadumingu mainta for di shetor ya bo por saboriá bo sòpi di mondongo, sòpi di galiña i di rabu i tambe di kabritu. Anto mèrdia nan ta sirbi fish and shrimps, rib eye, tenderloin, lent and sea ku nan tomato òf mushroom saus. Pa esnan ku ta gusta krioyo, no, nan tin tambe galiña i baka stobá, kabritu stobá i tambe bo ta hañ'ele ku funchi, aros, tutu anto ban di dje e vlatap òf banana hasá tambe. Pasa serka nos chef kòk José aya na Rosen Mama Mel Restaurant di djaweps te ku djadumingu. Nan ta warda bo. Nos Trea tin su filial na Rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon. 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Si asina nos a sigui cu Mama Mel Restaurant Nos Trea y nos ta sigui awe tardi cu Juffrouw Ketty ta conta nos di tur su obranan, el a scribi un buki cu awe Nos ta haña di regalo, mi a komprondé. Anto, bo a pasa ariba ariba siman pasá tokante dje. E ta bisa ban e fiesta grandi ku nos. Anto e ta tambe na hulandes, no? Kom naar ons grootste, grote feest. E tabata den e okashon ku biblioteka a hasi aña. Anto pa kolmo e aña mi a wòrdu invitá pa Aruba tambe pa siman di buki, manera mi tabata bisa. Anto m'a bisa pa mi no bai mamba she so mi ta para banda e autonan grandi ku tin nan bukinan anto ata mi bai si ata mi tin nada anto ri e aña i mi di ah ok mi ta bai trae buki pa biblioteka anto ri di mes e mesun kuenta aki mi ta bai konta na Aruba anto ri m'a kont'é na Aruba tur e skolnan haña e buki anto ri m'a bin Boneiru tambe kont'é den si mai buki na Boneiru anto ri tur skol haña el e tambe. Aha, prome mi sigui. Mi a comprende cu ta tur aña, no? Tin e siman e buki. Tur aña tin siman di buki, anto esun mi ta bisa. Tante Emma tambe ku bo a gana e huki den klas. Sí, Tambe so ta bo den, haña un huki. sí, den temporada di siman di buki, anto bo tin ku drecha bo huki den e klas. Si e tema, por ehèmpel, ta over di kabouter, anto di bo tin ku buska bo bukinan di kabouter, traha kos di kabouter, konta e muchanan di kabouter. Anto e huki mester ègt pa siña e muchanan pa trese nan mas serka di lesamentu, vèrsje, kanta. Ke men idioma. E huki mester ta ègt style di idioma pa e mucha por e mester ta yamativo pa pa bo yama e mucha pa bin den e huki pa lesa. Sí, sí, sí. Anto e magana esei dos bia tras i otro, dos aña tras i otro, ya mi ke yunta e pa e pone dos trofeonan pero mi tin nan. Na ora ke ta bèk nos ta pone. Ma gana dos bia te tin segun mi yunan no kiba mi rèkòrt. Tin hende a gana si pero por ta un uno. Ami tin dos aña mi a gana tras i otro anto mi a gana e dos bia. E di tres bia m'a casi gana pero nan a cambia di comision mi kere nan a wak e otro manera. Enton mi Ah, di mi di eigenlijk si bo a wak tur e hukinan di tur e scolnan di tur e juffrouwnan e huki di mi toch tabata tabata mas Sobresalí. si sobresalí. Sí, sí, sí. Dicon? Pasobra mi ta cue henter mi ta cue un huki so. Mi ta kue henter mi klas hink'é den e obra, den e tópiko, den e tema di e buki. Ke men ful mi klas òf mitar di mi klas bo ta haña, mi ta form'é leson, bo ta buki, bo ta tur konan ku tin di e tema. Anto e e muchanan ta bai den dje, so di mes e mi hasié aantrekkelijk, mi hasié yamativo ku nan ta drenta den dje. Mi a gana dos bia tras di otro. Lasti aña pasa of si aña pasa tambe ta nos skol mes a gana pero ami no a participa di mi mi no tin klas mas anto e dos juffrouwnan di skol a gane. Pero e huki ku ta bisa ei despues la bira un pesebre. Si ta tin unu ku m'a traha e tabata e huki di indjan e tempo ei nos a papia di indjan m'a traele na indjan pone tuko m'a pone puzzel m'a pone kantika mi ta tin poesia mi tabata tin tur sortiko di indjan m'a Trae el mane un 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 tent asina aki, un un grot, un grot asina aki, pone tur su konan. Di mes tabata den november. Ora ku m'a kite fe november ei ku San Nicolas tabata bin, m'a hinka e mesun koi m'a bira den e barco di San Nicolas. M'a kita tur e konan di inchan, m'a pone Zwarte Piet ku San Nicolas keseinan. Anto ora ku nos a kaba San Nicolas den fin di november o konan ku december nei, m'a Hink'é den e pesebre, m'a pone Maria, Hose, anto kiko m'a hasi? M'a skibi tur e palabranan, kerstboom, pesebre, tres rei, m'a pone tur e koné, pone na e koné, anto pa di mes pa e muchanan siña lesa, pa pasa, so eigenlijk ta mucha chikitu nan ta bisa e letternan, eigenlijk nan ta lesa, su nan ku por por ta palabranan kòrtiku, pero nan ta pasa riba e letternan, e hoki tambe m'a gana kuné, tabata, si, m'a hasi un, un den tres, e mes tabata e, e, e. E e cosa di Injan ei, e grot di Injan a bira e barco di San Nicolas, e barco di San Nicolas a bira pesebre. Ma gana di dje tambe. Bo ta hopi creativo. Si, si, e koinan ta bisa mi ta hopi, mi ta hasi obra di man, mi ta, ta p'esei manera ora di carnaval tambe, ta mi ta pensa, nos a pensa hunto, Pero mi ta bin cas ke men ora cu e juffrouw nei bay te ora mi keda te nochi esaki tras mane cu ta weekend keda tra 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 anto des ora mi ka tra tur cos nan ta bin cu auto bin piki koffie mi ka pa bay hiba scol ke men mi cas ta manera gewoon sede di San Nicolas mi corda un aña cu tante Dolores a bisa cu e no ke tra mas e ke a bende tur su Dolores a gusta pluma toch? Si si si. Tante Emma. M'a bai, m'a bai sega Juffrouw Karin, mi di Juffrouw Karin, mi ke kumpra tur e plumanan, mi ke sa nos ta bes un aña e tempu ei, mi ke kumpra tur e plumanan di Tante Dolores. E di ku mi, m'a bai sega Tante Dolores, mi di Tante Dolores, kuantu sèn bo ta bende mi e maleta di pluma? E di ku mi, si mi tin mil florin mi haña tur kos nan ku el a sobra di karnaval, so en ke tin karnaval mas. M'a bai sega Juffrouw Karin, Juffrouw Karin di ku mi, traha pa sponsor, e duna mi mitar, traha pa mitar sponsor. Tante Emma, ma trahaña mi mil dòler, bai serka tante Dolores, dun'é su mil dòler, piki pluma, lem, tur stenchi, Tur kos, tur kos. tur kos ku tabata tin m'a bin kuné. E dia ei nos a selebrá, nos a tuna pluma riba kabé ku skol, masha bunita mes. Sí, Ma no? si ta traha tur e kos, nos tabata tin e tempu ei nos tabata tin muzik. Segun mi muzik, m'a trae piano na hinka pluma, m'a traha trompet, hinka pluma di karton, ke mi a bin bira pisa riba kabes den muchanan. E tempu ei, e aña ei tabata hopi bunita nos a partisipá. Semper Cristo Wardador tabata bunita, Ta sobresalí ambiente, tambe. sobresalí. Sí, sí, sí. Aha. Paso, tante Emma acorda, prome nos tabatin e carnaval di skol, toch? Sí, Esun sí. ku nos tatin tur djabierne prome ku marcha grandi ei. Aha. Esei. Ora ku nos a bisa ku nos ke bai e djabièrnè ei, nos ke partisipá na karnaval mes di mucha, ora di mes esun skol a stòp, paso ta nos tabata esun ku ta ranka e djabièrnè, no. Ora ku nos un bai, so nos por partisipá pa djabièrnè, anto bole bai e wikènt atrobe e kansa bo, anto bo tin traha un kos pa kos. Pa skol, unu pa karnaval di mucha hende ta bai. Anto asina e djabièrnè nan a kaba tambe so nos un bai parce un ta tin skol di un ta tin karnaval di djabièrnè mas ku skolnan So tabata nan ta partisipá. mas grandi. Sí, paso ta Colegio Cristo Salvador anto ami tabata trèk e koi trèk e koi bi Nos a mester. papia ku e di trofeo mi sa ku Aha, e bo ta kòrda respora sí e dosnan ku mi a e mustra. trofeonan. So e ta taya awor laga nos Aha, mira aki nan nan. mi aña. Esei ta. Aki nan tambe sí nan a Recomenda mi esaki tabata quiz. Aha. Aki nan tambe a recomenda recomenda re Reconocemento? reconocemento Sí. di skal Aha. di quiz. Tambe Oh. mi a haña esaki tambe mi a haña berdad. Anto Ante con dos quiz dos na banda di otro. Awo. Tin dos banda di otro? Con es con quiz ahí tata? Esaki tambe dor cu mi tabata esaki reke buri ateki. Aha. Cual es ahí ta? Dos na ki maya. Ah, ok. Esai Sí, tabata te un emblema aña. di, di gobierno. Tante Emma sí. mira cuanto buki riba e trofeo ei. Esai maya uno, anto e otro maya e otro. Ah, Otro ok, maya, sí. ok. Ey, Sí. hopi Pues cu sí. tin un, un muraya pa tapa Sí, tambe. sí, tin nan tur pone riba cos. Sí. Y Awel. tin esun di, um, como aya di San, San Nicolas, e mucha hombernan, e grupo. Tin basta un par di kos si. Ma yea San Barku di San Barku na duna Ma mira poko poko na sali dia di di Rincon. Aha, ma e San Barku tambe. Tin basta un pida pida ko. Ya di mes dor ku mi a hasi kosnan tambe. Dor di Colegio Cristo Guardador mi a haña hopi oportunidat ku mi a hasi hopi kos tambe. Awor e San Barku ei ta bo ta kòrda ki aña? E San Barku aki mi tabata Mi ta enkontra bo. trahando na Colegio Cristo Guardador ke menta dos mil ei. Ah, ok, Dos ok. mil, no, 2000, 2000, Den nobo nobo nei? sí, den promé nei. So mi tabata na skal Mahayeli. Ah, ok. Dor ku mi ta organisá kos, manera mi bisa tante Emma Sí. tambe organisá kos na skal tambe siman di kultura, e siman di aleluya, siman di edukashon, tambe skal tabata tin. Amen. Tur e konei tambe mi ke tur e konei pida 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 nan wak. Asina. Hopi kos. Sí, Ora mi mes, enton. ora mi mes ta sinta skibi mi CV mi bisa what? Ta basta kos. Kos, basta kos, sí. I mi ta haña ku ta bale la pena ku por tòg skirbi nan, anto despues bo ta haña un rekonosementu sowieso pasobra t'esei esnan ku ta Admirá ku ta ta duna bo e esei, e rekonosementu. Por ehèmpel, nos tin e Suidadano di Honor di gobièrnu, anto tambe esun máksimo di kondekorashon real. I e tur eseinan tin un ta Bo no ta pidi nan. Ta e hendenan ta mira loke ku bo ta hasi, anto bo ta haña e rekonosementu ei, anto ta di apresiá. Pasobra tòg bo ta haña algu pa loke nan ku bo a hasi. Bo no ta pidi, sí, pero e ta wòrdu balorá. Nan bisa asina, balorá. Bo a haña esun di tapushi di kos i mes di. Arte di palabra i mes nan kana yega mi di ta nan lo ta buska mi pa bai para hurado. To hurado si mi ta bai para. Mi kòrda dos bia mi ke sa mi para hurado pero dikon mi no gusta para mi gusta train e muchanan pa bai. Mi no gusta para hurado anto ami tin ku bai saka e mucha. No mi ke pa tur mucha gana mase ku ta un ganador tin pero mi gusta train pa bai. Mi gusta para na kanto pa mi apoyá mase ku mi train bo mi para pa mi apoy'é tòg. Anto mi mira nan a kana yega mi di. Ora si nan aki lo busca mi, nan a cana pasa nan ta poña mi di ora si nan lo busca mi sinta pa hurado pa arte di palabra. Lugar nan a cana ya cu un envelop habi porta nan di tanta Ketty nos a bisa tanta Ketty mi di cu nan Lennon cu ta pa hurado busa bon bon cu mi no ta nan a keda ari nan a saca envelop di habie pa bo wak oh ma habie asina aki mi mira reco Reconocemento di gobierno pa señora Kathleen Tilman Winklaar mi di Lennon! Gaña! Sí, anto esaki so no? Tin esun di Kòrsou tambe. Ah, kos bo! Bo tin ku bai Ruba bo bai tua bo tapushi. Mi di, oh, leuk! Great, Leuk. great. Hopi bon, hopi bon. Mi a keda gradisí nan. Mi di ku nan hopi bon pasobra ta ora mi den mi kai morto mester bin bisa ku oki ku mi ta bida duna mi mi kosnan. Anto tabata hopi bunita na Aruba tambe. E señora di Kòrsou a keda masha konosí. Ta e dia e ta atende di mi, e sa ku mi ta traha na radio, ta atende e stem, pero e ta tin gana di konosé. Sí, no? Anto na Aruba el a bin La konosé konosé. mi, sí. Na Aruba el a bin konosé. Anto Kon e sintimentu ta ora ku bo manera a pasa ku Lendon trese pa bo? Pasobra e dia di San Barko tambe ta kon kon ta nan ta yega trese algu tòg, un karta. E kui ta kon un sintimentu dushi pasobra bo bisa mira kon bo ta hasi kos pa bo haña pago manera no kaba bisa hoy pero Ora ku hendenan ku e bo foi base òf yega serka di bo anto rekonosé bo trabou ku bo a hasi tur e tempu ku mucha, so semper mi a traha ku mucha. Mi tin manera mi bisa bintiseis, konta e bintiseis añanan di skol ku mi seis aña, so mi a traha na Crèche Bon Kuido seis aña. E mi a kuminsá ku mucha chikitu na Crèche Bon Kuido huntu ku tante Lula defuntu ku Juffrouw Ann, mi a traha seis aña na na Crèche Bon Kuido kinan. Ta dor di e Crèche Bon Kuido nan a mira mi, mi a drenta. Sek di sek m'a drenta skol ku m'a bira juffrouw kemi e kaminda tabata enta largu pero e ta musta largu pero djei mi por a kana drenta ku un tiki mas fácil si 30 aña den servisio sèptèmber aki pasobra nan a konta e seis di di sek di gobièrnu ei anto ke sobrá di skol oki mi ta hasi 30 sin konta esunnan promé ku m'a traha na Percy anto ku Si bo mira bon, m'a traha mi casi mi cuarenta aña si ora mi baha cu pension aki dos aña aki ta cuarenta aña bo por bisa toch di trabounan dedica na mucha eigenlijk. Na mucha, Si, ta berdad. na mucha Si, si, eigenlijk. si. Mi stima mucha fo'i chikito mi ta tin gana di bira juffrouw di school. Anto juffrouw di school ta un yamada no, so no ta ken cu ta por bira. No. E ta un yamada, mi cu zuster cu dokter, e ta un yamada bo ta haña ke men. Bo no ta bay bira juffrouw school pa bo gana cen, no. E coy ta un yamada, bo si por stima mucha, so tin diferente tipo di mucha. Si tin e amor pa e loke cu bo ta haci, si. Tin mucha cu ta siña bon, pero nan karakter ta un tiki fuerte. Ke men, mi sa con mi splica, nan, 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 nan no ta tende of nan tin respet, pero nan ta siña bon. Tin esun cu ta siña bon, pero ta lief tur cos. Tin esun ku no ta siña, pero e tambe a lif. Anto tin esun ku no ta siña, pero tin e karakter fuerte. Fuerte. Ke men bo tin ku deal ku tur e kuater tipo di mucha. Esun ku ta siña bon, ku tin e karakter fuerte. Esun ku ta siña bon, ku ta lif. Esun ku ta mal mucha, pero e ta siña bon. Anto esun ku ta mal mucha, pero e ta hasi nada. Pero tin riba tur ta pasenshi. Hopi pasenshi, hopi. Anto awor aki, dikon mi a bisa nan mi no ke klas? Paso awor ki e generashon djawor aki ta muchanan ku a sinta den mi klas ta bin ku nan yunan awor aki. Kiko e muchanan aki ta riba tablet, riba telefon tur dia. Mamanan duna nan nan telefon pa nan sinta ketu. Anto e mama a bin bisa mi na kas, Pon mucha ketu. Paso e sinta riba su Paso e sinta riba telefon. Ora e na skol, e mester por ta den kren, e mester por sosialisá ku muchanan den klas, e mester por sa kon pa deal ku emoshonnan, e mester sa kon pa deal ku e lès, e mester sa kon pa deal ku hungamentu, ku tur eseinan. Anto e ko chikitunan aki, gou nan ta bisa bo, No! Min ke! No! Ora bo bai kue nan na man, nan ranka nan man of nan kore bai. Un ta tur, pero mei mei di nan den un klas semper bo mester haña un tres, kuater mucha ku e karakter ei. Sí, sí. Anto bo tin binti ocho mucha, binti ocho mucha den un klas, kuater, sinku, seis ku e karakter ei, na bira 30 i piko mucha. Hopi pasenshi bo mester. E pasenshi mi tin. Pero no manera mi ta tin antes ora bo ta mas yòn. Mi tin esei, pasobra mi por dia ku ora mi yega na prasa mi kumida i mi duna mi lès masha dushi mi ku ta p'esei ora mi bin mi mester duna e lès bo mester hunga ku bo man ku bo pia ku bo kopa pa nan kologa na bo boka pa nan sinta ketu. Pasobra si bo mi yega ke bo ki mi bai sinta lesa lesa gewoon asina aki. E muchanan asina bringa mi dilanti, ferfelá, lanta kore bai, bai hunga den huki. Nan no ta bai para ketu skucha tante Emma. Awor aki bo mester hasi tantu kos. Bo bo les mester ta atraktivo. Bo stem, hisa bo stem, baha bo stem, hunga ku bo stem pa bo por gana e muchanan ei. E ta manera un don. Sí, Pasobra un don. un persona ta bisa mi ku e por duna mucha les. So ora ku e tin ku kuminsá ke lès mucha na riba speelplaats etcetera anto la bai pa hasi esei. Anto e kos un logra. No, bo mester ba bo ku ta muchanan di kuater, sinku bo mester ba bo mete enanan pa bo wak kon bo ta gana nan pa nan por sinta ketu skucha bo. Ante e koi e koi e koi ta un kos fuerte di mi, mi e koi ta e koi ta mi. Si bo Hopi koe mi pasenshi. manera awor ki mi a duna gòrdienst tambe ku bo koe mi benta mi den un grupo ocho muchanan brrrr benta mi den un grupo ocho ku mi tin ku bedei e muchanan i pone nan para ketu mi ta mi por hasiel. Ocho tambe ta asina? Grupo ocho tambe ta den tur klas. Tur klas tin e mucha nei. Awor ki nan ta kontestá bo, nan tin rèspèt. Vooral grupo ocho. No ta tur, pero mei mei nan tin dos tres. Anto tin dos tres ka bai mei ku esunnan ku no ta tende. Si. Si. Pero ya. Bo a skohe pa e trabou, bo tin ku traha ku pasenshi, bo tin ku traha ku amor, pasobra mucha nei ta henter dia aserka di bo. Abo ta, bo mes ta mama, bo mes ta psikolo, bo mes ta dòkter, bo mes ta verpleegster, bo mes ta tur kos. Si, pasobra ta fe mainta nan bai yu aserka di bo, ta te mitad di unu. Anto tin ora mitad di unu nan a keda òfan, ta te mitad di seis e yu e ya kas, por tabata dale un baño, kohe su tablet, kohe su telefon dun'é, bo konosé su parti mal mucha. Bon konosé su parti bira druk. Entonces asina mama na hasi ora aki duna duna tablets. Duna telefon, duna tablet. Mucha masha bon mucha na kas. Komunikashon no tin. Esei ta. Kiko tambe mi tin un duele na mi kurason muchanan ku a bisa nan mama bo. Hopi mucha. Hopi mucha ta yama nan mama bo. Siendo cu. Ta duna mi un dolor na mi curason. Nan ta nos a lanta otro. Anto tin mama cu no ta reacciona no. Nan ta laga e yu yama nan como Si bo. si mi tambe a experiencia esey. Anto nos dia nos ta mucha. Ta e antes door cu ta tin cuenta di dal no. Ta den bo cabaño wanta. Na mo di papia ma awo ki bo dal mucha. Pero. Tur e kos ta e mayor, mayor. E mayor na mucha yòn, kere ku bai robes awor aki, banda di e telefon ku e internet ku e social media ku tin ei, e mamanan ku haña yu trempan, e hobennan ku ta haña yu trempan. Mi kere ta esei tambe ta un ròl. Otro kos tambe, muchanan ku ta ku ta, mi por haña e palabra awor. Muchanan ku ta na. Sí, asina, despues skol. Despues skol tambe ka keda ta te mitad di seis e mamanan a bin buska nan. Ke men ta henter un dia. Na skol se opvang. Ta henter un dia e muchanan. Un, dos, tres ora so tin ku neba so a yega dun'é kuminda. Kla. Un tin tempu ke mucha pa bo sinta komesa ora bo por ta den den korementu den outo ei ora bo por ta bis'é kon bai na skol. Anto laga e mucha bisa jefrou a tek mi o jefrou a hasi un koko. E ora esi. Mesora nan ta tanta em. Mesora nan ta skol. Dia mi tabata tin klas, semper bo tin e prome anochi pa bo konosé bo mayornan. Anto semper mi sa bisa nan, ta tin un biaha un manera spanta den mi klas. Mi bisa nan, wak, mi no ta bai maltratá yu i yu hende, mi ta bai bati boso yunan, pero un koko jefrou Ketty a eksigí rèspèt, anto e muchanan mester por tende, nan mester por sinta. Ketu pa nan por siña paso nan tin ku bai nos ta grupo dos grupo dos despues grupo dos ta esta klas ku ta grupo tres nan tin ku bai esta klas wak e lèternan na muraya nan mester sa e lèternan ei wak e sifranan nan mester sa nan pa ora nan yega grupo tres den beibel ta bisa ku bo por tek un mucha di su rudia bai te na su pia bou nan mi di mi kue mi di tin un ami sa tin enkele liña riba mi sa Si mi mester tin un palito of un kof riba mi mesa, mi mester por pasa k'sei mucha me papia un bia, m'a papia do bia, m'a papia tres bia, me hala atenshon, m'a pone sinta. Mi por kue un palito, un kof, pasa un tek na pia, mi no ta bai maltrat'é, mi no ta bai abusá di yu, mi no ta bai hasi nada ke yu, pero mi por tek un tek na su pia. Anto mi a manda tek un tek na pia di e tata. Ora ku mi tin mi promé anochi, e mamanan ke a sinta boka abrí wak mi so, mi ta papia, mi ta splika nan, mi ta bedei nan, bisa nan ku Nos mester tin bon komunikashon ku otro. Si mama ke pa e yuki bai grupo tres bon, nos mester tin bon komunikashon, nos mester por kiko ku pasa nos mester por komunika ku otro. Si un kos pasa e yu yega kas bisa algu, bin mainta, porta ta abri, yega serka di mi nos ta papiele. Paso tin ora muchanan ta gaña nan, mi nan ta saca Esei mentira. tambe tin. Paso nan sa doña de grandi ta hende fuma un cosa papia berdad pero tin ora ta nan gaña tambe. Net i sa cu nos Ketty sa nos ora yega. Asina ei. Atrobe! Ai ai ai, nos a Anto combersa e hopi. pa bisa bo tin un regalo pa mi. Mi kier a ricibiele pa e oyentenan mira. Mira, Pa masha masha danki pa e bunita obra aki. Spera ku bo lo skibi mas den futuro. Oyentenan danki pa por a skucha nos awe i nos ta invitá pa otro siman den mesun ora, mesun emisora pa skucha i mira Kombersando ku Emma. Net un kiko ku Ketty kier a Ami ta konsida? yama masha masha danki ku mi por a expresa mi mes, ku mi por a konta mi infansia, mi tur mi kosnan ku mi por a hasi. Ta prome bia no, prome bia ku mi a konta asina E ta aki. bon. Si, ku e tante Emma a invita mi pa mi bin den e programa, anto ku mi ta spera ku el a kai na agrado Sigur, di sigur. tur ku a skucha. Un danki di kurason. Danki tambe i te proximo bes paso lo tin mas obranan. Danki. Danki no.